Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու առաջին գիրք, 18-րդ գլուխ։ Դաւիթի զինուորական յաղթանակները։ Ատկէ ետք Դաւիթ փղշտացիները զարկաւ ու զանոնք ընկճեց։ Գէթը եւ անոր գիւղերը փղշտացիներուն ձեռքէն առաւ։ Յետոյ Մովաբը զարկաւ ու մովաբացիները Դաւիթի հարկատու հպատակներ եղան։ Դաւիթ Սուբայի Ադրազար թագաւորը Եմաթի կողմերը զարկաւ, երբ Եփրատ գետին վրայ իր իշխանութիւնը հաստատելու կ'երթար։ Դաւիթ անկէ 1000 կառք, 7000 ձիաւոր եւ 20,000 հետեւակ զօրք բռնեց։ Դաւիթ բոլոր կառքի ձիերուն ջիղերը կտրեց, բայց անոնցմէ միայն 100 ձի իրեն համար պահեց։ Դամասկոսի ասորիները Սուբայի թագաւորին Ադրազարի օգնութեան հասան, բայց Դաւիթ ասորիներէն 22,000 մարդ զարկաւ։ Դաւիթ Դամասկոսի Սուրիային մէջ պահակազօրքեր դրաւ եւ ասորիները Դաւիթի հարկատու հպատակներ եղան։ Դաւիթ ուր որ կ'երթար, Տէրը իրեն յաղթութիւն կու տար։ Դաւիթ Ադրազարի ծառաներուն վրայ եղող ոսկիէ վահանները գրաւեց ու զանոնք Երուսաղէմ բերաւ։ Ադրազարի քաղաքներէն, Տեբաթէն եւ Քունէն Դաւիթ յոյժ շատ պղինձ գրաւեց։ Սողոմոն անկէ շինեց պղինձէ ծովը, սիւներն ու պղինձէ գործիքները։ Երբ Եմաթի թագաւորը Թովու լսեց թէ Դաւիթ Սուբայի Ադրազար թագաւորին բոլոր զօրագունդերը զարկեր է, իր որդին Ադորամը Դաւիթ թագաւորին ղրկեց, որպէս զի անոր որպիսութիւնը հարցնէ եւ զինք շնորհաւորէ Ադրազարի դէմ պատերազմելուն ու զայն զարնելուն համար։ Արդարեւ, Ադրազար Թովուի դէմ կը պատերազմէր։ Անոր հետ ամէն տեսակ ոսկիէ, արծաթէ, պղինձէ անօթներ ալ ղրկեց։ Դաւիթ թագաւորը զանոնք ալ Տիրոջ ընծայեց այն արծաթով ու ոսկիով միասին, որ բոլոր ազգերէն փոխադրեր էր։ Եդովմէն, Մովաբէն, Ամմոնի որդիներէն, փղշտացիներէն եւ Ամաղէկէն։ Շարուհիայի որդին Աբբեսա աղի ձորին մէջ 18,000 եդովմայեցի զարկաւ։ Եդովմի մէջ պահակազօրքեր դրաւ ու բոլոր եդովմայեցիները Դաւիթի ծառայ եղան։ Դաւիթ ուր որ կ'երթար, Տէրը իրեն յաղթութիւն կու տար։ Դաւիթ ամբողջ Իսրայէլի վրայ թագաւորեց ու իր ամբողջ ժողովուրդին իրաւունք եւ արդարութիւն կը կիրարկէր։ Շարուհիայի որդին Յովաբ զօրքերուն վրայ նշանակուած էր։ Աքիղուդի որդին Յովսափատ դիւանադպիր էր։ Աքիտովբի որդին Սադովկ ու Աբիաթարի որդին Աբիմելէք քահանաներ էին։ Սուսա ատենադպիր էր։ Յովիադայի որդին Բանիա քերեթիներուն ու փելեթիներուն վրայ նշանակուած էր, իսկ Դաւիթի որդիները թագաւորին քով նախարարներ էին։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։